Ijo TV West omu makuru gaitu agacencwire tukakworeka ababaagi barikwesharinga barikworeka okwetombwitwa kwabo ahabwaki za rufura zikingire ekiremiise okushuubura kw'amatungo, enyama hamwe n'amate. Gavumenti etuyambe! Hati batukingireho n'obu twakuba turi okwo tubyami nibabaasa kutweta abashuma kugira ngu bakira hati twakikora rufura. Aba beebembeirwe Umar Karema ori omuhwezi wa Chairman waabo, nyamwebazyo bashazireho kutaahirira kanso ya Mbarara barikushaba ku ebagambira ahabw'enki eki kikozirwe ahabw'okuba kicumbagiize emirimo yaabo hamwe n'entaasya. Kwonka nitusaasa egyo esaaha baakinga products zoona z'ente ab'amate egyo esaaha na n'owekikaari yaaheza kurabaho aho naareeba aha yaaheza kurabaho garimu nigatambura. Mbwenu itwe turi omu ka abantu obu orikubareeba aha baine loans baine abaana school fees nitusaasa. Amate nigatambura, products z'ente zoona bakaba bagira ngu zoona ziine kuba nizemereza enyamaishwa. Amate okutambura kwago nyowe nindeebera kimwe bariyo nibajanjaaza oburwaire kandi baaba nibajanjaaza oburwaire itwe tituza kubaasa kuhwerwa. Ahabw'enshonga egi, kanso egyemesereziibwe okutaho orukiiko rw'ahonaaho kubaasa kuhuumuriza ababaagi aba. Itwe nka kanso tukatunga directive erikuruga omu Ministry of Agriculture owa Commissioner wa Animal Health arikutugira ngu owaitu twine oburwaire kandi n'amazima haine ou nareeba arikugira ngu tibari shuwa ngu Mbarara City nibubaasa kuba butariho. No, twine abakugu bakihamize burimu. Nka site ezindi oku zirikubaaga, naitwe nka site ya Mbarara naitwe nikwo tushemereire kuba nitutwazibwa ahabw'okuba nka site Mbarara yoona titushemereire kuba tutakubaaga. So nitugambira farmers mwena abaraije ku oragira oburwaire oije omu ofiisi owa doctor, omu ofiisi ya production omukuru wa site yakwebembera. Mwije nanye nka sekurutare wa production mumpikirire, wareeba otamanya kuriya ahu omubazi guri, tubaase kutunga emibazi egyo tujanjabe amatungo gaitu. Ababaagi bashabire kanso kubahweraho kutaho emiringo eraabaase kwikiriza emyanya emwe kubaasa kukora ekiraabahwere kutunga entaasya kubaasa kugaruza abaana baabo omu mashomero. Turiyo nitushaba kubaasa kuba nibatwigizamu kureeba ngu abantu abo nabo baabona obuheereza ahabw'okuba abantu bari kubi baine banka na gavumenti neebimanya. Banks zoona nereebamu abantu tiharimu nyamaishwa harimu abantu nibo bakuryamu loans. Mbarara City n'emwe aha disiturikiti ashatu n'ibiri omu ihanga ryona eziteirweho omukingo gw'amatungo ahabw'okubarukaho endwara y'eja kandi tikyakamanyirwe obwo omukingo ogu guraihweho. Ndi Ram Edwin ahabwa TV West. Agacencwire. Abaana tulina.